بەناوی خوای گەورە و میهرەبان خۆشەویستان لە بابەتێکتر Sunrise 9 Unit 4 Superstition and Mystery خرافیات و نادیاری غامض Lesson 1 Student's Book دەرسی یەکەم وانەی یەکەم کتێبی قوتابی I'm so sorry Vanessa زۆر داوای لێبوردن دەکەم Vanessa لێرە بابەتی گرامەڕیمان چ هەیە Present Perfect plus Just ڕانەبردووی تەواو لەگەڵ just لەگەڵ apologizing داوای لێبوردنکردن با بزانین ئەو دوو بابەتە چۆن ئێمە لە زمانی ئینگلیزی لە کاتی قسەکردن یان نووسین بەکاریان دێنین پێشەچی دێنە سەر دایالۆگەکە Vanessa لەگەڵ Rob Vanessa Hi Rob what's the matter Hi Rob what's the matter Rob چۆنی Rob چ بووە Oh Vanessa I've just read the story about the burglary. I'm so sorry. It was me. I took the CD. Ay, Vanessa, I've just read the story. هەر ئێستا چیرۆکەم خوێندەوە. About the burglary سەبارەت بە چیەک. I'm so sorry. زۆر داوای لێبوردن دەکەم. It was me. ئەوە ئەمن بووم. I took the CD. ئەمن CDەکەم برد. Vanessa, you? I don't understand. تۆ تێناگەم. Rob, I can explain. Listen, دەتوانم بۆ چی بکەمەوە گوێ بگرە. You remember yesterday morning we were talking about Dana's CD. بەبیرتە دوێنێ بەیانی باسی سیدیەکەی دانامان کرد. We were talking about Dana's CD. Vanessa, yes, I remember. And you wanted to play it on your MNX radio program and I said okay. Yes, I remember بەڵێ بەبیرمە and you wanted to play it on your MNX radio program. ویستت ئەم سیدیە لێ بدەی لە پرۆگرامی رادیۆی MNX and I said okay. ئەمنیش ڕەزامەندیمدا گوتم باشە. Rob, yes, that's it. بەڵێ وابوو. And I forgot to collect it from you. لەبیرم کرد کەوا لە تۆی وەرگرم. I forgot to collect it from you. Well, my program was last night. پرۆگرامەکەی من دوێنێ شەو بوو and I realized I didn't have it. دەرکم بەوە کرد کەوا ئەم سیدیەم بەدەست ناگا. I realized I didn't have it. Vanessa, so you stole it. کەوا بوو تۆ سیدیەکەمت برد و دزیت. Rob, well, no, yes. يعني برك خلق وأنا بو. I came to find you but there was no one here. هاتم بو أوي تو بدوز موا but there was no one here. No one here. هيच كسيق ليرنا بو. Vanessa, yes, we were all at Dave's concert. بله إما همومان لا كونسرتكي ديف بون. Rob, you told me بيد قتم. I've just remembered. هرستا ببير ماتوا. But it was urgent. بەڵام شتەکە بە پەلە بوو. It was urgent. So I went to reception. بۆیەش ڕۆیشتمە ئیستیعلامات. I know the receptionist. ئەو کەسەی لە ئیستیعلاماتە دەیناسن. And I explained the problem. کێشەکەم بۆ شی کردەوە. She offered to let me into your room. ئەو ڕێگای پێدام کەوا بێمە ژوورەکەی تۆ. She offered to let me into your room. She came with me. لەگەڵم هات. I wanted her to be a witness. I wanted her to be a witness. ویستم ببتە شاید. Go on. Go on. واتە So we went to your room and the CD was lying on your bed. ڕۆیشتینە ژوورەکەی تۆ. سیدیەکە لەسەر جێگای نووستنت بوو. CD was lying on your bed. And when I was leaving کاتێک ڕۆیشتم I saw some money on the floor. هەندێک پارەم لە عەرزەکە بینی in the corridor outside your room لە مەمەڕەکە لە دەرەوەی ژوورەکەی تۆ 50 pounds. I picked it up. 50 پاوەند بوو هەڵم گرتەوە to keep it safe. تاوەکو کەسێککە نەیباو پارەکەت سەلامت. Vanessa, why didn't you tell me? بۆ پێت نەگوتم. Rob, I didn't know where you were. نەمزانی تۆ لە چێی.
but I left you a note at reception. بەڵام تێبین یەکم لە ئیستیعلاماتەکە بۆت بەجێهێشت. نووسراوێکم دانا لە ئیستیعلامات. Vanessa, the receptionist wasn't there when I got back. ئەو کەسەی لە ئیستیعلامات کار دەکات لەوێ نەبوو کاتێک گەڕامەوە. I never got the note. نۆتەکەی تۆم نووسراوەکەی تۆم بەدەست نەگەیشت. Rob, I'm really sorry, Vanessa. لە ڕاستیدا من داوای لێبوردن دەکەم, Vanessa. I do apologize. داوای لێبوردن دەکەم. Here is the CD on your money. ئەمە سیدیەکەت و ئەمەش پارەکەت. Vanessa, okay, Rob. I forgive you. دەتبەخشم. Just this once. تەنها ئەو جارە. Okay, Rob. I forgive you just this once. باشە, Rob, دەتبەخشم تەنها ئەو جارە. Okay, خۆشەویستان, ئێستا ئەوە دایلۆگەکە بوو. دێنە سەر true or false. ڕاست یا هەڵا. Correct the false sentence. ئەوەی غەڵەتیشە ڕاستی بکەو. بابین بابزین سەبارەت بەو دایلۆگە ئێمە چمان هەیە, چەند پرسیارێک هەیە. Rob has just read about the burglary. Rob هەرەو کاتەیە ئێستا کە چای بە ڤانێسا کرد سەبارەت بە چیرۆکی دزیەکە خوێندبوویەوە. He has just read about the burglary. True, that's true. He wanted to play Dana CD on his radio program. ویستی سیدیەکەی دانا لە پرۆگرامی رادیۆی لێ بدات. True. He didn't know the receptionist. ئەو کەسە لێ سەلامات ئیش دەکا کاردەکە نەیدەناسی. False. غەڵەتە. He knew the receptionist. دەیناسی. For the receptionist gave Rob the key to Vanessa's room. دەڵێ receptionist کلیلەکەی دا Rob بۆ ژووری ڤانێسا بڕوە. False. غەڵەتە. She didn't give him the key. ئەو کلیلەکەی نەدا بە Rob. He went بەڵکو بەخۆی لەگەڵی چوو. He went to Vanessa's room by himself. He went to Vanessa's room by himself. واتە Rob خۆی چووە ژوورەکەی ڤانێسا بەتەنیا. False. He went with the reception. بەتەنیا نەچوو بەڵکو لەگەڵ receptionist چوو. ئەو کارمەندەی ئیستیعلامات. He found £50 in her room. 50 پاوندەکەی لە ژوورەکەی ڤانێسا دیتەوە. False. دیسان ئەمەش غەڵەتە. He found it outside her room. لە دەرەوەی ژوورەکەی دیتەوە لە کۆریدۆر لە مامەڕەکە. 7. He left her a note at reception. نۆتێک واتە نووسراوێکی بۆ بەجێهێشت لە ئیستیعلامات. True. ڕاستە. Vanessa found a note but didn't read it. Vanessa نۆتەکەی نووسراوەکەی بینی بەڵام didn't read it نەیخوێندەوە. False. Vanessa didn't get the note. Vanessa نووسراوەکەی بەدەست نەگەیشت. نۆتەکەی بەدەست نەگەیشت. 2. Listen. Listen and find out the answers to these questions. دەڵێ گوێ بگرە و وەڵامی ئەو پرسیارانە بدۆزەوە. Why doesn't Vanessa want the police to arrest Rob? بۆچی Vanessa نایەوێ داوا لە پۆلیس بکا بۆ دەستگیرکردنی Rob? Why doesn't Vanessa want the police to arrest Rob? Because Rob wanted to borrow the CD. چونکە Rob سیدیەکەی بە قەرز وەرگرت. ویستی بە قەرز وەربگرێ. Not steal it. نەک بیدسێ. And he found her £50 and gave it back to her. و 50 پاوندەکەشی دۆزیە و گەڕاندیەوە بۆ Vanessa. Number 2. Why didn't Rob want the CD? بۆ Rob سیدیەکەی ویست. To play on his radio program. تاوەکو لە رادیۆ پرۆگرامی رادیۆکە بەکاری بینی و لێی بدا. How did Vanessa lose her money? چۆن Vanessa پارەکەی بەزر کرد. چۆن Vanessa پارەکەی بزر کرد. It fell out of her pocket. لەبەر چی کەتبوو. It fell out of her pocket. Why did Rob pick it up? بۆچی Rob هەڵی گرتە. Why did Rob pick it up? To keep it safe. To keep it safe. تاوەکو کەسێککە نەیبا و سەلامت بێ. Number 3. Pronunciation. ئێستا تەڵەفوز. Listen and repeat. گوێ دەگری و دووبارەی دەکەوە. ئەوەی خەتی لە ژێرە سترێسەکە لە سەرەوانێ. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. زۆر داوای لێبوردنەکەم.
ئەو دەربڕینانە بۆ هەمووی بۆ بابەتی ئەپۆلۆجایزینگە داوا لێبوردنکردن. تۆ دەتوانی یەک لەوانە دەربڕی I'm so sorry زۆر داوا لێ بنەکەم. I'm really sorry. I'm really sorry. زۆر داوا لێ بنەکەم. لە ڕاستی داوا لێ بنەکەم. I do apologize. I do apologize. داوا لێ بنەکەم. I do apologize for being late. I do apologize for being late. ئەو دووە بۆ تاکیدکردنەوەی یعنی بەتاکید من داوای لێبوردن دەکەم بۆ تاخیر بوونەکەم. I do apologize for being late. I do apologize for wasting your time. I do apologize for wasting your time. بەتاکید داوای لێبوردن دەکەم بۆ wasting your time بە فیرۆدانی کاتەکەت. کەوا بوو ئەگەر بڵێ I'm so sorry ئەوە نقطە I'm really sorry نقطە I do apologize نقطە ئەو سێ وشەیە با بڵێن بەڵام ئەوان I do apologize for لە دوای for فێر بە ing دێ جا for wasting your time for stealing your CD or taking your CD for using your car for whatever you express hashtag to delivery delay for verbange. I do apologize for being late تاخیر بوون. I do apologize for wasting your time بفیرودانی کار. I do apologize for taking your CD دالب نکم که CD کتم. I do apologize for not telling you the story دالب نکم که سیرو کم پیت نگود کابو بوشیوه. I'm so sorry. I'm really sorry. I do apologize. I do apologize for being late. I do apologize for wasting your time. بابين أو أنا بهر يكوب زين سمعنا هي. Okay, I'm so sorry. What this is a common informal way to apologize. أول شيء وازي باو نا رسمية adding so emphasizes the regret. So eka تأكيد لسد پشیمان بون دکات or make it sound more sincere or heartfelt. I'm so sorry. I missed your call earlier. دل داعي لبنكم I missed your call earlier. تلفونكتم وذنجد. I got caught up in meeting. Let كوبنوم. I'm really sorry. This is also informal. Emphasize the apology. أمش نا رسمية informal. The word really adds extra sincerity similar to so. همان معنى سويا. I'm really sorry for breaking away the vase or vase. دالبنكم كا vase كمشكان. I'll replace it as soon as possible. ديگورن بزوترينكا. I do apologize. This is more formal way of saying sorry. أما شوازيشي رسميات formal do adds emphasis showing that the person is taking the apology seriously. But زديك سكا دالبنكم. I do apologize. أوام formula رسمية. I do apologize for being late. This is specific to apologizing for tardiness. It's formal and polite. أمان زور رسمياتو بأدبانوية. I do apologize for being late. I do apologize for being late to the meeting. So دالبنكم كالا كوبنوكا تاخيبون. The traffic was heavier than expected. قلبالخي سيارة كان لشقام توقعنا ذكرى. The traffic was heavier than expected. 5. I do apologize for wasting your time. So دالبنكم بفروداني كاتكا أمش. This is used when someone feels they have caused an inconvenience. It's quite formal and shows respect for the other person's time. أمش زور حالتي تأكيد كدنو رسمياتا وزور ريز گرتنی پیو دیاره ريزي کسی برام بدگری و با ادبانه و پیدلی. I do apologize for wasting your time و cause an inconvenience ولی دکی ناراحت یکانی برویتوام. I do apologize for wasting your time with these technical issues. I'll make sure it doesn't happen again. داولی بندکم کاتم بفیرودای بم چیشا تکنیچیانم تعویزی دکم و I'll make sure it doesn't happen again. اما دوباره دڵنیات دەکەم و ڕوونادەم. ئەوە مانای ئەو پێنج داوای لێبوردنەکرد نەبوو خۆشەویستان. ئێستا دێنە سەر بابەتی present perfect لەگەڵ just. Okay, number 4 grammar complete present perfect plus just. بابزان ڕانەبردووی تەواو لەگەڵ just چۆن بەکاردێ و ماناشی چییە؟ I've just read about the burglary. کە دەڵێ I have just read واتە just لێرە دەکەوێتە نێوان چی؟
نێوان have و یا has و past participle. I have just read about the burglary. هەر ئێستا سەبارەت بە دزیەکە هەر ئێستا خوێنمەوە. I have just remembered. هەر ئێستا بەبیرم هاتەوە. I've just remembered. I've just had lunch. کەسێک دەڵێ وەرە فلان نان بخۆ دەڵێ وەڵڵا هەر ئێستا نانی نیوەڕۆم خواردووە. I've just had lunch. I've just had lunch. ئەو هادە ئەو rememberە ئەو ڕێدە بەخۆی read ئەوانە past participle فرمانی سێمن. ئەگەر هی و شی و ئید بەکاربینی دەڵێ he has کورکراوەی هاویش I have VE دەنووسی بەڵام ئەپۆسترۆفی لەسەر بەینی ئایەکە و ڤیەکە. he بەینی ئیەکە و ئێسەکە سەرەوە ئەپۆسترۆفی. he's just coming. هەر ئێستا هات. he's just coming. هەر ئێستا هاتە ژوورەوە. they have just gone out. هەر ئێستا ڕۆیشت. دەڵێ ئەرێ فلان لەوەیە وەڵڵا هەر ئێستا ڕۆیشتن. they have just gone out. they have just gone out. هەر ئێستا ڕۆیشتن. حالەتی پرسیاریشمانێ have you just been shopping؟ بازارت کردووە لەو زوانە have you just been shopping؟ has she just gone to bed؟ ئەو چۆتە سەر جێگە. have they just had an argument؟ ئەوان ناقەشیان کردووە ناقشیان کرد واتە شتەکە ڕوویداوە بەڵام لە ڕانەبردوو باسی دەکرد ڕانەبردووی تەواو شتەکە تەواو بووە بەڵام ئێستاشە. just بەو مانایە دێ. بابین معلوماتی زیاتر لەسەر present perfect لەگەڵ just. The present perfect tense ڕانەبردووی تەواو is used to describe actions. چ دەورەچی هەیە لە زمانی ئینگلیزی لە حالەتی دەربڕین describe actions کارەکە وەسف دەکە that have occurred کە ڕووی داوە at an unspecified time لە کاتێکی نادیار ناتەحدید. in the past لە ڕابردوو and are relevant to the present و پەیوەندیشی بە ئێستاوە هەیە یعنی کارەکە لە ڕابردوو ڕووی داوە بەڵام پەیوەندی بە ئێستاوە هەیە. when using just کاتێک just بەکارن it emphasizes that تاکید لە چی دەکاتەوە emphasize that the action has recently been completed. کارەکە recently been completed ماوەیەکی کەم هەر ئێستا تەواو بووە. پێک هاتەکەی چۆنە؟ ئێمە سێ حالەتمانەی لە زمانی ئینگلیزی affirmative negative question. حالەتی ئەرێ و حالەتی نەرێ و حالەتی پرسیاری. حالەتی ئەرێ subject have has plus just plus past participle هەر وەکو باسمان. has he she it has وەردەگری یا هەر ناوێکی تاک have I you they لەگەڵ هەر ناوێکی کۆ یا چەند ناوێک دەبتە have. just past participle. لە حالەتی negative نەفی has و have نۆتی بۆ زیادەکە اینجا just has not have not past participle. حالەتی پرسیاری have و has دێتە سەرەتا بەو مەرجەی یەکەم پیتی بە کەپیتال بنووسرێ plus subject plus just اینجا past participle نیشانەی پرسیار. ئەوە بە شێوەیەکی سەرەکی یاساکە. اینجا دێنە سەر examples. ئێستا ئەو نمونانە دەڵێ I have just eaten lunch. هەر ئێستا نانی نیوەڕۆم خواردووە. number 2 she has just finished her homework. هەر ئێستا واجبەکانی کردووە. she has just finished her homework. they have just arrived at the airport. هەر ئێستا گەیشتە مەتاڕی. they have just arrived at the airport. هەر ئێستا گەیشتە مەتاڕ. فڕۆکەخانە کەوابوو شتەکە ڕوویدا بەڵام ئێستایە. he has just called me. وەڵا هەر ئێستا تەلەفۆنی لۆ کردم. بۆ منە دەڵێ ئەرێ فلان تەلەفۆنی کرد نەیکرد هەر ئێستا تەلەفۆنی کرد. چی گوت؟ وەنیا he has just called me. we've just seen that movie. وەڵا هەر ئێستا و فیلمەمان دیت. we've just seen that movie. you've just bought a new car. هەر ئێستا سیارەکی نوێت کڕی. you've just bought a new car. I have just completed my project. هەر ئێستا پرۆژەکەم تەواو کرد. she's just left the house. هەر ئێستا ماڵەوەی بەجێهێشت. we have just received the package. هەر ئێستا پاکیجەکەمان بەدەست گەیشت.
we've just received the package. ئەگەر بێن هەندێک پرسیار بکەین دەڵێ I have just finished my homework. Have you وەردەگری I have. Number 2, she just arrived at the airport. She وەردەگری has. She has just arrived at the airport. 3, they just completed the project. They have just completed the project. هەڵبژاردنمان هەیە دەڵێ they finish their homework. ئەو finishە تەواو بکە. ئایا have just finished یا have just finished یا has just finished یا have just finishing هەوە. یاساکە لەبەرە subject have has plus just plus past participle. کامە they وەردەگری have. ئەوە have. ئەوەش have. باشە do have مانێ بەڵام just ئەوەش just تەواوە بالضبط ئەوەش just past participle. کامەی past participle هیچیان لەوانە نە ئەوە past participle نە ئەوەش past participle. ئەدی کامە هەوە کەوابوو B is correct. Have just finished. ئەوە ئیدیەکەی وەرگرتیە have just finished کەواتوو B ڕاست. Number 2, I see the movie you recommended. Have just saw, just have seen, have just seen, has just seen. سەرەتا تۆ لەبەرەوەی have ئایت هەیە ئایت وەردەگری have کەوابوو لێرە لە دوو پرسیاری لە دوو وەڵامی ڕزگارت بوو لە B لەگەڵ D بۆ لەوەیان چکەوە هازە هەو نییە لەوەشیان just هاتە سەرەتا. ئێمە گوتمان just لە بینی have و has لەگەڵ پیپیە کابوو have just سۆ ئەو سۆیە غەڵەتە. سی سۆ سین ئەگەر شازەکان لەبەر نەبی لێرە غەڵەت دەکەی کابوو سین کا سین ئەوە سینە. ئایا ئەو دوایان ئەوە just کەتە پێشەوە هەو نییە کەوابوو C is correct. I have just seen the movie you recommended. هەرێستا فیلمەکەم یا موڤیەکەم بینی کەوا تۆ پێشنیات کرد. Number 3, she arrived at the airport. She has just arrived. She have just arrived. She has just arrived. She have just arrived. She has she وەردەگری has just arrived. ئەو هەرێستا گەیشتە مەتاڕی. She has just arrived. Number 4, we start our new project. We have کەوابوو ئەو دی هەونیە دوو وەڵام دەمینتەوە کامەی start بوویتە پیپی started کەوابوو have just started. We have just started. Number 5, they buy a new car. Past participle buy چیە bought کەوابوو ئەوان هەونیە ئەو سێە هەوە بزانین لەو سێی کامەی ڕاستە. they وەردەگری have ئەوەشیان هەونیە کەوابوو ئەوەشیان هەونیە یەک دانەی دەمینتەوە. ئەوان لەبەر ئەو بای هەونیە ئەوەش جەستەکە they هازی وەرناگریت و جەستیش لە سەرەتا نایە کەوابوو چ دەمینتەوە they have just bought a new car. They have just bought a new car. Okay, he finished his lunch. He هازی وەردەگری تەبعاً ئەو دوایان هیچی هەونیە have هەونیە ئەو دووە هەوە. ئایا کامەی finishەکە بووتە past participle finished کەوابوو B has just finished his lunch. I وەردەگری have just meet هەونیە meet past participle چیە met. I have just met B. You get a promotion at work. Have just got, has just got, have just get, just have got. You have just got a promotion at work. We hear the news about the event. We have just heard. We have just heard. Kabu B.
She decided to take the job offer. Decided that she decided. Kama decided يك do. Do yan decide. She أو has بلام أو have. She to a degree has. She has just decided. Okay, number 5. Speak and write. صدقيو دانوسي. Put this conversation into the correct order. Then practice it with another student. گفتوگۆیەکمان هەیە چەند ڕستەیەکمان هەیە ئەو ڕستانە پێشە و پاش کراون ئێمە دەبی ڕاستیان بکەین بۆی گفتوگۆیەکە تەواوبی بۆ number 1 Hi, you look exhausted. ئەوە پێی دەڵێ Hi, you look exhausted. هیلاک دیاری ماندوو دیاری دووەم چ دادەنین I am. I've just been for a long run. بەڵێ I've just been for a long run. لە ڕاکردن گەڕایمەوە یا ڕام کردووە بۆیەوە هیلاکم. هەر ئێستا زۆرم ڕاکردووە بۆیەوە هیلاکم. Number 2 I am. I've just been for a long run. I've just been for a long run. Number 3 Why don't you sit down and have a rest? Why don't you sit down and have a rest? بۆچی دانانیشی و ئیسراحەتێک بکەی. Number 4 I can't. I must have a shower and go out. ناتوانم. پێویستە خۆم شۆم و بڕۆمە دەرەوە. Number 5 Where are you going? Where are you going? دەڕۆیە چێندە. 6 I'm so sorry. I can't tell you. It's a secret. زۆر داوای لێبوردن دەکەم. I can't tell you. ناتوانم پێت بڵێم. It's a secret. ئەمە نهێنیە. 7 But it is my birthday today. بەڵام ئەمڕۆ ڕۆژ لەدایک بوونمە. Aren't you coming out to the restaurant with me? تۆ نایە دەرەوە لەگەڵە من بۆ مەتعەم. 8 Maybe ڕەنگە ڕوبەمە and maybe that's the secret. وڕەنگە ئەوە نهێنیەکە بێت. Maybe that's the secret. بەڵێ بەو شێوەیە conversationەکە گفتوگۆیەکە ڕێز دەکەین. 6 Read and write. دەخوێنیە و دەنووسی. Read the note that Rob wrote for Vanessa. Completed using these words. دەڵێن نۆتەکەی دەخوێنیەوەکەوە that Rob wrote for Vanessa. بۆ Vanessa نووسی. Completed using these words. ئەم وشانە بەکار دێنی. Important واتە گرنگ. Important. Outside دەرەوە. Mind گرنگی پێدەدا. Receptionist کارمەندی استعلامات. Remember بەبیری دێتەوە. Safe سەلامەت. با ئێستا ئێمە بین. Dear Vanessa, do you remember کەوابووشەی remember لێرە دادەنین. Do you remember the conversation we had this morning? گفتوگۆیەکەت بەبیرە ئەم بەیانیە کردمان. We had this morning about Dana's CD سەبارەت بە سیدیەکەی دانا. Well, I'm going to play it. ئەوە نووسراوەکەی ڕۆبە بۆ Vanessa. I'm going to play it on my program this evening. دەمەوێ لە پرۆگرامەکەی خۆم ئەو سیدیە بەکار بێنم ئەم شەو. But I can't find you. ناتوانم تۆ بدۆزمەوە. نازام تۆ لە چێ. So Tracy, the receptionist, کەوابوو کارمەندی استعلاماتەکە ناوی Tracy بوو. The receptionist, let me into your room. ڕێگای پێدام بێمەژووری تۆ and I have borrowed it. وە سیدیەکەم وەرگرت وەکو قەرز. I know you won't mind. دەزانم کەوا تۆ گوێ بەمە نادەیت. I know you won't mind. چێشت نییە ئاحتیادیە لەلات. You never know. Someone important from a record company might hear it. تۆ نازانی. Someone important کەسێکی گرنگ from a record company لە کۆمپانیای تۆمار might hear it. گوێ لەم سیدیە دەگری. Might hear it. Dana might get a contract. Dana کۆنتراکتێکی بە قسمەت دەبی. کۆنتراکتێک وەردەگری. عەقدێک. Keep your fingers crossed. Keep your fingers crossed یعنی بە هیوای بەختێکی باش بۆ تۆ بە هیوای
ساغ و سەلامەتی بە هیوای سەرکەوتن بەو شتانە دێ. keep your fingers crossed بە هیوای بەخسێت good luck. And I found 50 pounds outside your door. دەڵێ هەروەها 50 پاوەندم دیتەوە لە چێندەر outside لە دەرەوەی your door دەرگاکەی خۆت دەرگای ژوور. Don't worry نیگەران مەبە. I am keeping it safe. I am keeping it واتە the money safe. بۆت هەڵدەگرم واتە پارەکەت سەلامەت. See you tomorrow بەیانی دەتبینمەوە ڕۆب. ئەوە ئەو شانەماندانە لەو بۆشانە بە گوێرەی ماناکەی. بە هیوای سەرکەوتن خۆشەویستان شێر و لایک و سەبسکرایبتان لەبیر نەچی چونکە گرنگە شێرکەن لە بۆ برادەرەکانتان هەموو کەسێکی ئیسفادە لەو ڤیدیۆیانە بکات. ڤیدیۆی تایبەتن بە هیوای سەرکەوتن.